Salut, HardReset ici pour réparer le signal faible du Xiaomi 17T. Tout d'abord, faites défiler depuis le haut, désactiver puis réactiver les données mobiles. Activez également le mode avion puis désactivez-le pour rafraîchir la connexion. Allez dans Paramètres, puis dans Plus d'options de connectivité, réinitialiser le Wi Fi et réinitialiser les paramètres. Ensuite, dans Données mobiles, sélectionnez votre carte SIM et ici, vous avez le type de réseau préféré. Passez de LTE à 5G. Vous pouvez aussi redémarrer votre téléphone. Et voilà. Merci d'avoir regardé. N'oubliez pas de laisser un like et à la prochaine.